Atyu tana pu king kalima nang Domingo ning pamanyubling mebie. Pakiabe tala king banal a misa ring kapasalamatan da ring makatuki, Viray family, Joanna Ferrer, Katahan family, Jennifer Ferrer, Mary Grace Villanda, Carla Sicangco and family, Jethro Villarin. Para king kapasalamatan king aldo ring karelang kebaitan, Sean Michael Reyes, Heidi Tuanyo, Mario Salamat, Ryan Pasion Yap, Marilyn Kapit, Ian Gabriel Deirit. Para king personal a kayadwanan nang Sita Santos, Joy Espino and family, Eleanor Ventura. Para king malagwang kapaldanan da ring makatuki, Alfredo Miklat, Bong, Liza, Kay, Kian, and Andy Montemayor, Beatriz Guma Felix, Alejandria Guma Felix, Luisito Guma Felix, Raquel Marquez, Esme and Junior Cirineo, Rolinda Viray and family, Pierre and Sheena Yu Asensi, Glenn Quizon, Elmer Pangilinan, Nelly Mangyo, Ricardo Babor, Narcisa Sinlao, Eliza Cabrera David, Jennifer Canlas, Daphne Rose Villanueva, Maria Paz Capiz, Emelita Montemayor, Maria Fe Tulabut, Patrick Yu Asensi, Ernesto Dizon, at ding anggang kakaluguran at kamag-anak a masakit. Para king alang anggang kapaynawan ding kapatad tamung meyangu na bie, Eduardo Bobias, Rosita Miranda, Anita Jeronimo, Dolores Pasion Manalo, Julio Peralta Jr., Eleno Capulong, Crispina Moralea, Bartolome Gonzales Sr., Angelo Kelly Sicangco, Lawrence Crisostomo Bautista, Carlos Pinpin, Jose Go Sr., Father Mar Miranda, Feliz Mendoza, Father Marius Roque, Regina C. Bondoc, Rodolfo Rudy Ponce, Gloria Limpin Manalili, Danly S. Serrano, Apolinario Maceda, Ricardo Bognot, Maria Fernandez, Natividad Maspat, Florencio Gagi, Pasita Peralta, Rita Capulong, Feliza Moralea, Rita Febes Ramos Cervantes, Deogracias Sicangco, Alberto Miklat Jr., Soledad Placines, Joaquin Roberto Gozun III, Father Ermelito G. Simbulan, Evelyn Choleco David, Romel A. Cirineo, Henedina Coronel Maglalang, Teresita Coronel, Cirilo Lloyd V. Balgan, Jaime Mangyo, Rolando Ceciliares Garcia, Felicissima Tolentino, at ding sablang kaladua king purgatoryo. Talakad tamu pu ngeni at makiabing ikanta ing dalit a pamuklat. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu, tumula tamu, magsaya tamu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu. Aleluya, aleluya. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a yabak pu. Mayap a yabak pu, Among. Kaniting misa tamu keng ikalimang Domingo na ning panaun ning pamanyubling mebie, idaun tala ing kekatamung kasalpantayanan, ing tune tamung panikuanan, grasya, sikanan lub, at pag-asa. Potang mikawani ka keng Dios, potang meputut ing relasyun mu keng Apung Ginu, anti ka mong metung a sangang milako bie, magumpisa kang mangaina, mitakutan, masambut keng kasalanan, at karing panaun miraras ta keng makanyan, mangya tang kapatawaran king Dios king kekatamung pamikasala. Ita ngan pu. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu, at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginung Jesus, pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Ginung Jesus, pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Kapayapan karing tau, karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Kapayapan karing tau, karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Manalangin tamu. Ganakan tala pu ring kekatang panalangin, ding kekatang intensyon keng misang iti. O Ibpa ning Ginu ming Jesucristo, bilalag mu karing bansa ing magligtas mung upaya, at kitman mu ring sablang panaun karing amanu ning metung a bayung dalit. Pakiramdaman me ing kablas niting dalit. Pagkaluban mu ke sanang siwalang mikanta king kekang kapurian kekaban niting panaun ning tula. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing liturhiya ning amanu. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Minta ya Jerusalem i Saulo, at pekikuanan nang makiabe karing alagad. Dapot ila ngan, manglaplake ya. E ra abut paniwalan ing tutu ne ping meging alagad ning Ginu. Dapot, saupan neng Bernabe at pekilala ne karing apostol. Melinawa na karela nung makananu yang pepatilip ing Ginu kang Saulo, kanitang minsan a maglakbe ya, at king ing Ginu migsalita ya keya. Selese na naman karela nung makananu yang menaral i Saulo king mitmung tepangan king lagyu nang Jesus karin Damasco. Makanyan yang manatiling kayabe-abe ra i Saulo king pamaglibut da king kabilugan a siudad na ning Jerusalem. Ala lang takut manaral king lagyu na ning Ginu. Makipagsalita ya at makiargue karing Judio a biasang Griego, at deti buri reng paten. Inyang abalitan da iti reng kapatad, tiki re i Pablo karin Cesarea, at pepuntalan de karin Tarso. Milyari pin ing mikakapayapan ya ing iglesia king kabilugan a Judea, Galilea, at Samaria. Maragul ya at miragdag ing miembru king kapamilatan ning kasaupan ning Espiritu Santo, kabang susulung ya king pamibiebie at takut king Ginu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu, ika ing kakung purian, O Ginu, king kapulungan ning kekang balayan. Ika ing kakung purian, O Ginu, king kapulungan ning kekang balayan. Kakung panata tuparan ku, king arapan da ring ating takut king Ginu. Mangan la at kumabsi ring maluka, detang king Ginu magdulap, purian de, king kapilan pa man, misaplala la. Ika ing kakung purian, O Ginu, king kapulungan ning kekang balayan. Ding sablang tau abalu re ing Ginu, at kilalanan de. Pasiratang la ring sablang bansa ban samba king Ginu. Ding sablang mayupaya at palalu, keya duku la. Ding sablang king alikabuk menibatan, duku la ngan king keyang arapan. Ika ing kakung purian, O Ginu, king kapulungan ning kekang balayan. Ding anak a mibait king panaun a daratang, ya ing karelang suyuan. Ing paintungul a lahi, balitanan ya dikil king Ginu. Ila naman ipasyag da ing keyang katuliran, karetang e pa makabait ing sablang keyang depatan. Ika ing kakung purian, O Ginu, king kapulungan ning kekang balayan. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Juan. Anak ko, e tamu sana lulugud king kapamilatan namu ning amanu o salita. Ipakit tamu ing tune lugud king kapamilatan ning dapat. Kaniti tamu akilala king ati tamu king panig ning katutuan. At mitahimik ya ing konsensya tamu king arapan ning Dios. Nung sakali man liligaligan na katamu niti. Uling maygit ya ing Dios king kekatamung konsensya, at balu na ing sabla. Pakamalan kung kakaluguran, nung e na katamu liligaligan ning kekatamung konsensya, panatag tamu pilubluban makalapit king Dios. Tatanggapan tamu ing nanumang aduan tamu keya, uling pemintuan tala ring keyang utus, at daraptan tamu ing babie tula keya. Iti ya ing keyang kautusan, maniwala tamu king lagyu ning keyang Anak, i Jesucristo. At mikalugud tamu, antimo ing inutus nang Cristo. Ing mamintu karing kautusan na ning Dios, manatili ya king Dios, at ing Dios naman, manatili ya keya. At king kapamilatan ning Espiritung pagkalub na kekatamu, abalu tamung king manatili ya ing Dios kekatamu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad tamu pu ban parangalan ing mayap a balita. Alleluia, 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 alleluia. Manatili kayu kanaku, at aku manatili ku kekayu, ngana ning Ginu. Ring sanga ku, mamunga lang dakal. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus nganang sinabi karing keyang alagad, Aku ing tune ubas, at ing Ibpa ku yang mananaman. Pupututan na la retang sangang e mamunga, at kakaltasan na la balang sangang mamunga, bang lalu la pang mamunga. Malinis na kayu ngeni, uli na ning amanung sinabi ku kekayu. Manatili kayu kanaku nung makananu yang manatili ku kekayu. Ing metung a sanga, e ya makapamunga king sarili na. Kaya makapamunga ya mu nung manatili yang makatait king tanaman a ubas. Nung e kayu manatili kanaku, e kayu mikabunga antimo ing sanga a e makapamunga nung e ne makatait king tanaman a ubas. Aku ing tanaman a ubas, ikayu ring sanga. Ing manatili kanaku at aku manatili ku keya, mamunga yang dakal, uling ala kayung arapat numan nung makakawani kayu kanaku. Nung e kayu manatili kanaku, mangari kayung metung a sangang miyugse at langi ya. Antimurin king sanga, titipunan no at yugse king api bang maduluk la. Nung manatili kayu at ding amanu ku manatili la kekayu, aduan yu itang nanu man buri yu at mipagkalub kekayu. Mipaligayan ya ing Ibpa ku nung mamunga kayung dakal, at nung makanyan a paralan, maging alagad da kayu. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Hugot. Opu, hugot. Madalas tayu pung daramdaman ini kareng kayanakan. Oneng kay kareng artista. Atin yang hugot. Nanu pu ing buri sabian ning hugot? Itang hugot na balamu atin kang kukunan. Keng maskup ka kabilyan. At karin mu akakua nung nanu mang kailangan mu. Neng kay kareng artista, balu mung balu. Ot biasa ing artista nga ita? Obat balamu potang magdrama ya, tutung-tutung kikiak ya. O kaya, ot kabiasnan nitang action star ita, potang magobra, potang gugulisak ya, mimua yang mumua. Balamu tutu yang mimua. Sabian da reng artistang aliwa, nya kanu biasa la, e mu itang memorize de itang karelang linya, nya pala agad yang kikiak, atin yang hugot ngan, babalikan itang milabas nang masakit, milabas nang mabayat, kaybat yang hugutan na, nya potang, ane kabilis makakiak. Internalize na, kukunan na ketang milabas. Atin yang pikukuanan. Makanyan mu naman potang mimua ka, mimua ka, mimua. Siyempre, nung kaya mu yan, e na ka man mimua talaga keng kayarap mu. Pero itang isipan mu, itang panaun na menasakit ka, penasakit da ka, mimua ka, atin yang hugot, ngana. Biasa ing artista ngayan, atin yang hugot. Actually, this is a very famous Filipino lingo that means to draw from or to pull something from a tight situation. Atin kang pikukuanan, Potang maskup ampong masakit ing kabilian. Kareng kayanakan naman, gagamitan da naman ing hugot. Balamu, gewa deng pikatulan. Kunyari mu, me-indespair ka, ne? Mesugat ka pilubluban keng lugud mu. Atin yang hugot, ngana. Potang magsalita ya, atin yang pamaramdaman. Balu yu pu ita? Bala misan, denda ko pu sample, ne? Ngana, ana nitang minasa itang babai keta lalaki. Kaybat ngana itang babai, "Ang pag-ibig mo parang siopao." "Bakit naman?" ngana itang lalaki. "Akala ko asado. Bola-bola lang pala." O, atin ko pa sample. Balu yu pu itang kantang Leron-Leron Sinta. Ngana nitang lalaki, "Anong mas masakit sa Leron-Leron Sinta? Yung nabali ang sanga? O nahulog ka sa puno? O sasabihing sa'yong humanap ng iba?" Papa, masanting lalu pa pu reta. O ita naman pung metung, ini last, ini pota maging stand-up comedy. Misan ikit itang obispo, itang bishop, mag-exercise nang mag-exercise itang bishop, mag-exercise itang bishop, magpakayayat ya itang bishop, magpakayayat ya. Kitnan ne nitang anak, "Bishop, bakit po kayo nag-e-exercise nang nag-e-exercise?" ngana. Kaybat ngana nitang bishop, "Para hindi na ako tawaging obispo." Ngana. O, pasibayuan ta na pu, magbalik ta na pu. Hugot lines, sana pu kareta. Atin yang hugot ing obispo. Ausan deng obis, uling mataba ya pala, obispo. Ngeni pu, more seriously, deng hugot e naman pu parating negative. E naman tang huhugot ka keng sakit mu lub keng milabas or painful past. Actually, today, we can focus on the positive meaning of hugot. May pinaghuhugutan dahil nakarugtung ka at meron kang pinagkukuhanan. If you stay connected in the grace of God. Keng kekatang misa ngeni, nung metung kang bulung, metung kang sanga, ala kang pihugutan bie nung mekaltas ka, meputut ka keng tune panibatan mu, "I am the vine, you are the branches. If a vine separates itself from the branch, or the branch is cut from the vine, it ceases to be. It withers, lalangi ya, and it is thrown away in the fire." Makanyan ya ing bie tamu. Kutnan da ko pu, nanu ing pihuhugutan yu keng bie? Ngening masakit ing bie. Potang dakal ka problema, nu mu kukanan ing kekasikanan? O potang masakit ka, maina ing katawan mu, nu ka kukuang pag-asa, e ka susuku? O potang neng kai lulungkut kang lulungkut ka, nukarin ka maghugut tula? Ing hugut pu e ya mu kabud hugot lines o pang-artista o tune pang-comedy, ali pu. Ing hugut, king mas malalam a paralan, atin kang pikukuanan a maulaga. Neng kai pagtakan ko reng aliwang tau, a nakasakit ing karelang dadalanan, pero akyu da pang makasimba. Neng kai ano kabayat a dadalanan keng bie da, balu ku ing dadalanan da, pero makasuyu la pa keng samban, makasaup la pa kareng aliwa. Nukarin da kaya kukunan ing sikan da, ngaku? Deng aliwa kasi bibigay na la, susuku na la. O reng aliwa, matotoning na la. Out of depression or anxiety, masasambut la. Pero balu yu pu, kitnan ke itang metung, makananu yu pu nga kakua ing sikanan yu ngayan? O te ko pu susuku, kasakit ing dadalanan yu? Masakit na ing bie yu, masakit ka pa ing relasyon keng pamilya. Among, ing kasalpantayanan ku king Dios, yang pihuhugutan ku, panikuanan kung sikanan. Yan ing kanakung panibatan, ing kanakung pag-asa. Kalupa ne ning ebanghelyu tamu ngeni. Neng kai gaganaka ku la pu reng taga Margot. Balu yu pu reng siping baryu tamung taga Margot. Neng kai ku imagine, pandemya, pandemya. Kasakit ing bie, masakit na ing bie. Neng kaya ating pagkilala, masakit ya pa ing asawa na. Bat ya pa mi-stroke. Kaybat, palakwan da ka keng bale yu. E, dya mu palakwan, ha? Lasakan de pa ing bale yu. E ko makasadya, ala kong pilipatan. Makananu mung alagpusan ita ne? Makananu mung ayagyuan? How can you be able to go beyond it and stand beyond these experiences of real challenges? Anya pin pu, nung e ka mu matigik atalan, nung e ka makatuglung keng tune panibatan, palage ku langi ka, palage ku e ka misadsad, palage ku e mu ayagyuan. Ing kekatang kasalpantayanan, pihuhugutan tayang sikanan. E mu ita simba tamu uling obligasyun taya sisimba, o mangadi ku uling dapat tang mangadi. We only do this because we need it all the more. Anggyang deta pung e makasimba kekatamu, sisimba keng karelang bale. Sana anggyang e tamu makatuglung, literally, physically, harap-harapan sisimba. Panikuanan yu itang grasyang atyu tamu king balang metung, king kekatang kabilian at karanasan. Neng kaya pin pu, potang tutung dakal na kadelanan at dakal na karanasan, alagpusan mu na, o ita mu naman pihuhugutan mung sikanan, bang mung ayagyuan. Kanita pung malati ku, miragul ku pu kang lola ku, aku ing pangane apu. Ketang bale nang lola ku, kanitang minuna, ala pa pung NAWASA. Alang Jetmatic lalu na. Ala mu naman pung mineral water dispenser, ala. Ing pu kanitang source of water nang lola ku, hand pump. Poso. Mamomba ya pu i lola ku. At potang bengi, pagtakan ke i lola ku, ita kayang timba, sasapakan neng danum. Pagtakan ke i lola ku, it's like a ritual. Bayu ya matudtud, denan neng danum itang timba. I was a little boy, around 3 years old, 4 years old. Pane neng sasapakan lola ku itang timbang ita. Kaybat potang abak maranun, ala na ku man alarm clock. Migising ku kang lola ku, bubomba ne itang kekaming poso, didenan neng metung, adua, atlung tabung danum, kaybat lumual ing dakal a dakal a danum. Bisa kang mandilo, bisa kang mamipe, bisa kang maglines, bisa kang magluto. Buri mong tugtugan deng tanaman, ita pung pusu mi, tuluy-tuluy ing danum. Ing pagtakahan ku, obat kaya, kebit na mu lola ku, aduang tabu, atlung tabu, ot ing linwal, nakarakal a danum keng patingapun anggang bengi. Nukarin kaya manibatan ing danum a ita? When I was younger, bala ku sa, o, magic pail, magic timba. O kaya pota itang danum, magic water, toning water. O kagalang, nya merakal ing danum a ini, mag-magic ya i lola ku. Karitak mu, pero darakal. It's like concentrated water. Aro, yang isipan ku ita. Ngening matua na ku, matua ta na, balu ku na nukarin manibatan ing danum. Anggyang e ku akakit, e ku man akakit nukarin ibat ing danum. Pero siguradu ku itang poso, aliwa yang panibatan. Itang timba, aliwa yang panibatan. Itang tabu, aliwa yang panibatan. Maniwala ku, ing tune panibatan, atyu ya keng malalam, e me man akakit. It's not obvious, but you believe there is the spring underneath. Itang keng malalam, atin lang sasabian na sibul. Ikit yu ing sibul keng lalam, minta na ka 20, 30 feet underneath, ali ta pa. Pero maniwala tamu, lulual ing danum anggang kailangan mu, anya mabibie tamu. King kekatang inuman, kekatang lulutu, kekatang pamangan. Aliwa man itang panikuanan mu, itang timba. Ali man ta. Potang megisa ne laman timba, ala na. Aliwa man itang poso, it's just a mechanism. Aliwa man talaga ita. Neng kaya deng aliwa kutnan mu la, nukarin mu kukunan ing sikanan mu lub? Ba, nya masikan ku lub, makwalta ku, dakal ku pera. Ika, nukarin mu panikuanan ing kekang sikanan lub? Ay, ing kanakung sikanan a lub, manibatan king kanakung kabiasnan. Biasa ku. Ika, nukarin mu panibatan ing kekang sikanan? Aku mismu, masikan ku. masikan ku, ala ku sakit. Tutu pu yan. You can get your source of strength from your success, from your money, from your position, from your power, even from your intelligence and stories of success. Pero sabian ku pu kekayu, o makananu nung megisanan kang pera, lalu na ngening pandemya, o melugi ya ing negosyu mu, o mituknang ing panikuanan ning pera mu, o meloku ka, megisan la reng pera mu. O makananu nung dati kang masikan, bisa ka tali, potang tumua ka, mimina ka. Bisa ka tali, datang ing panaun, mikasakit ka naman. O nung pagmayabang mung biasa ka, o nanu datang panaun, atin datang mas biasa keka, at siguradung atin. O pag maragul me ing posisyun mu, o datang ing panaun, mag-retire ka, ala na ka keng pwestu mu. Ninu ika, nu mu panibatan ing tune sikan mu? Detang pemanggit kung pera, kabiasnan, tagumpe, bala timbala reta. Your source is not sustainable. Dapat kang makatuglung keng tune sibul ning bie. It is like the real source. Ing ausan da reta, resource. Nya ku, resource speaker. Resource, potang mag-research ka. E man original ita, uling atin tune panibatan. Ing tune panibatan, itang atyu ke lalam. Doon tayo humuhugot ng tunay na sibol ng buhay that could sustain us until we want to live with the grace of God even for eternity. Sana pu, iti ing kekatamung maging mayap a balita, iti ing kekatamung maging imbitasyun. Misan pu kanu, ating metung a kuwentu, ating metung a okasyun king metung a balen, kanitang minunang panaun, ating metung a makwalta, mig-birthday ya. Kinumbira ne ing karelang parish priest. Itang karelang pari, matua ne, masakit ne, malapit neng mag-retire. Ngeni, atin yang bisita itang mig-birthday, magbiasa yang magsalita. He's a public speaker, orator, the orator. Biasa yang magsalita. Dakal la reng bisita, reng mga kwalta, reng siping dang bale, reng kamag-anak da, ing mayor, atyu ya naman. Aba, migsalita ya ketang arap itang orator, itang public speaker. Oneng balu na itang migi-birthday, malapit ya pisamban, kalupa yu. Sabi na, uling atyu kayu pu king bale yu, birthday yu pu ngeni, at saka mapangadi ko pu, yagkas ke kekayu ing Salmo 23. Ha? Migsalita ya pu, ngana, "Ing Ginu yang pastul ku, nanu pa ing kailangan ku?" Kabis na pu magsalita, ne, santing a boses, masalese pu talaga. "E ku mangailangan, e ku dumanup, dadala na ku keng matabang dikutan, at dadala na ku king danum, e ku kumau." Ngana? Kabis na na pu. Ot kayari nang migsalita, deng bisita, pinalakpak la. They were so impressed. Me-entertain la. Kagaling na pu, ne? Ngeni, ngana pu nitang megsalita, "Buri ku naman pung agkat ing kekayung kura paroko, kekayung pari, nung pwedeng ya mu naman yagkas ne ining Salmo 23." Marine ya pu itang pari, kasi e ne man makasadya. Matua ne pu, maina ne boses. E ne pu masanting a tindig. Makabukut ne pu. Masakit ne itang matuang pari. Tinalakad ya rugu, marine ne man, meobliga ya. Migsalita ya, ngana pu, tinalakad ya keng arap da. Ngana, Salmo 23. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pa ing kailangan ku? Dadala na ku keng matabang dikut, e ku dumanup. Dadala na ku king mamagus a danum, e ku kumawa. Kaybat pu, menaimik la reng tau. E la man pinalakpak. Kinyak la pa reng aliwa. At deng aliwa, mengapangadi la. Keng katahimikan da reng tau, bigla yang tinalakad itang orator. Kinua ne ing mic keng pari. Ngana, "Aku, balu ke ing Salmo, ing kekayung pari, kilala ne ing pastul. I know the psalm, he knows the shepherd." Pwedeng ing panibatan ing sikanan mu, ing pihuhugutan mu, ing kabiasnan mu, ing talentu mu, ing gelingan mu. Pero pwede mu naman kalupa nitang matuang pari, ing tune panibatan mu, ing tune sibul, ing pipuhugutan mu, ing tune panibatan ning grasya. Kapatad, e ko kakawani keng Dios. Agyang nang malyari, matagumpeng matagumpe o masakit ing bie, ing kekatang dapat pikukuanan, ing Ginung kekatamung panibatan ning bie. Iti pu ing kekatang mayap a balita, ing hugut tamu manibatan sana king Dios. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Talakad tamu pu. Ipasyag tamu pu ngeni, kapatad, ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Nung manatili tamu king Ginu tang Jesucristo, anting sanga ning tanaman a ubas, malyari tang aduan numan karin ing buri tamu, at iti pagkalub na kekatamu. King balang imbokasyon, nga ta pung makibat, O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Para king tanaman nang ubas ning makalaganap a Iglesia, ban ding kayang talasalpantaya manatili lang kasanmetung nang Kristo, mibiebie king lugud na at palaganap king kayang pamakidamayan at pakamal, manalangin ta king Ginu. O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Para karing Kristiano, karing bayung iglesia, ban maging masigasig la king karelang kasalpantayanan, para karing talasalpantaya karing matuang Kristianismo, ban e la milako masabal king karelang kasalpantayanan, para karing sasalpantaya karing mipasakitan a iglesia, ban matatag lang talakad at mantabe king metung at metung, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan mu. Para karing mananaman ubas at ding sablang ortelano, ban ing karelang obra mika sapat a bunga para kekata ngan, ban ala metung mang dumanup o kumawung pasibayu, manalangin ta king Ginu. O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Para karing ginulut king Santa Iglesia at kang Kristo, ing makayagyag dang alimbawa ring mayap a Kristiano, ibalik do sana king dalan na ning Ginu, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Para karing sablang komunidad Kristiana, kumatmu la sanang ligaya, uling balu tamung kaluguran na katang Kristo, at makirake ya karing kekatang kapigaganakan at matulang penandit, manalangin ta king Ginu. O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, tanaman a ubas, nung kenu ke mabibie, manatili kang kayabe mi, alang likat, kametung mu kami, at ing balang metung kekami. Layun papamungan mu kami karing bungang manatili, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Ing liturhiya ning Eukaristia. Malu kang anak mu, Dios. Atyu ngeni arap mu, tinape at alak, karelang yayapang bunga ning pagal, isip at lugud, gawan mung matampang ain ning anak mu. Uling balu mi tutu lang malu ka, gawan mung karapat-dapat. Tanggapan mu, Ginu, malu kang anak mu, atyu ngeni arap mu, tinape at alak, karelang yayampang bunga ning pagal, isip at lugud, gawan mung matampang ain ning anak mu. Uling balu mi tutu lang malu ka, gawan mung karapat-dapat. Tanggapan mu, Ginu, malu kang anak mu, atyu ngeni arap mu, tinape at alak, karelang yayampang bunga ning pagal, isip at lugud, gawan mung matampang ain ning anak mu. Uling balu mi tutu lang malu ka, gawan mung karapat-dapat. Tanggapan mu, Ginu. Talakad tamu pu. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, kapamilatan niting banal a pamilibayan regalu, darakayanan mu kami king kekang dibinung bie. Ipagkalub mu sana ing sabla ming gagawan, patnubayan na kami king belwan ning kekang katutuan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula kaniting panaun ning pamanyubling mebie, inyang i Cristo meging sakripisyu Paskual mi ya. Keya dinatang ing munag ning bayung panaun, at ing makabang pamagari ning kasalanan, mepupus na, at mipahamak a yatu, mirinan yang bayung bie, at ing tau misan pa megawa yang alang kakulangan. Ing tula ning pamanyubling mebie, babayu ne ing mabilug a yatu, kabang ding sablang koro ring anghel karin banua, daralit ding kekang ligaya, at ngamingan kakanta. Banal, banal, banal ka, O Ginu, Dios mayupaya, mitmu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Siklaud tamu pu. Deta pung e makasiklaud, kabit tala pu ring wanan tang gamat malapit king kekatang pusu. Tune ka pin banal, O Ibpa, ikang panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu ngan. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya pu ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya, at datang ya pa. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan, pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka ing tinape ning bie at kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka, pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung malaganap king metung yatu, ban miganap king lugud, kambe nang Francisco, kekaming Santo Papa, Florentino, kekaming Arsobispo, ding sablang pari, at ding malugud a susuyu, sasaup, magobra para king kekaming kasalpantayanan. Lalung-lalu na ring sasaup susuyu keti king kekaming parokya ning Banal a Krus. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at manenayang subling mie, at ding sablang meangu a bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan at pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, Birhen Indu ning Dios, San Jose, keyang esposo, ding apostol at santo, tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Maus tamu king Dios Ibpa, kayabe nang Jesus, king panalangin tiru na kekatamu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu, keti king yatu at king banua, mipamintuan ya ing lub pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ing kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning keka Santa Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing lugud at kapayapan ning Ginu yang manatili sana kekayu ngan. At keka antimurin. Pasiag tamu pu, mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami, ibie mu ing kapayapan, ibie mu ing kapayapan. Siklaud tamu pu. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo i Jesus a milalako king kasalanan na ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Inya palad ing pusu ta, milalablab la, kabang kasabi na kata king dalan. Ya ing Ginu, mabie ya ing Ginu, aleluya, mabie ya ing Ginu. Ala ya kanung laman ning kutkutan, ngara ding kayabe e miminta karing, nukarin ya i Jesus, nukarin ya ing Ginu, nanu ing mibabalitang mabie ya. Inya pala ding pusu ta milalablab la, kabang kasabi na kata king dalan. Ya ing Ginu, mabie ya ing Ginu, aleluya, mabie ya ing Ginu. Oratio Imperata. O mapamakalulu at magmamalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing baligdan mu kaming mitmung lugud, yatyat me kekami ing makaulu mung gamat, ing takut mi king sakit at kamatayan. Alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kekaming kasalpantayanan, at pasulungan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi la ring mamuntukan, ban king pamagmasabal da king pambansa at lokal, para king kakayap da ring memalen. Bendisyunan mu la ring sablang magkapilit, ban king mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, ampong lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu kami kalausan a kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling da king sarili la, king pamaglingap karing masakit, at e mu la paburen miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa, kumayap na sanang mamalagwa. Ingatan mu la reng lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang menanguna bie. Pagkalam mu kekami ing grasya ning kekaming kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king kakayap da ring sabla, ban makasaup kami karetang pamangailangan da, lalu na ring pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal mi at pamagmalasakit mi king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tarian na kami king pamagbayu lub at kabanalan. Iti aduan mi kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Lalam na ning mayupaya mung kayupayan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanalan, kabalbanalan a Indu ning Dios. E mu sana pasawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus ikabus mu kami king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Birhen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu pu. O mapamakalulung Ibpa, mananu na sanang dening misteryo, dinan da keng bayung parasan, at idala da kami king metung a balayan a babie mu kekami. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pasalamat tamu pu karing bisita tamu ngening aldong iti. Den pung grupu na pung Bo Sanchez keng Feast, panimunatan nang Dennis Sembrano, ampo i JP Flores kekatamung parokya. Mag-distribute la pung king kekatamung community pantry. Keng kekaming community pantry pu, didinan ta nong stub. Maka-budget la for the day. Makanita pu e magulu, itang datang la reng bisang datang, kaba datang la, magisanan la, o e la midenan. At keng atus alduang Domingo, lagpus mamie tamu pu aldo-aldo, at panikuanan tamu pung mirasan la reng mangailangan, anggang agyu tamu pu. At deting sasaup kekatamu, muna reng keng mismung kabaryu tamu, deng magtinda keng palengke, deng mikiagyu, deng ating pamilyang makayabroad, sasaup la pu keng parokya tamu. Ilang panyalitang abias ampong dilata, at kaybat pu deng sasaup ibat keng lual, dadala da keti, atad da, repack tamu pung tambing. E ta na pu kukuang metung-metung banta e pu mika contamination. Makasuput na pung tambing ampong total kumpletu ne pu nung nanung available for the day. Dakal pu salamat kekayu. Pota na manggat panapun, itang estudyante na pung, estudyante no pung Ma'am Lisa Malyare, atin na naman pung maka-budget a denan tamu, mga alas 3, alas 4 ning gatpanapun. So, sana liwas-liwas tamu pung mikayatin, lalu na reng mangailangan. Deta namang ating kayatinan, nung atin dita kasobra, agyang nanu mu, makasaup ta na sana kareng kabaryu tamu. Keng mialiwang paralan, lunto sana ing mayap a pilubluban king balang metung tamu. Anak pu kasuelu napun, dinan ta la pu reng mag-tricycle ampo reng jeepney drivers, deta mangailangan. Deng mismung mag-tricycle, meg-offer la pu, nung atin ko pung payatad kareng sityu, ikami na pung mag-volunteer, ada, mikasuelu ku pu. Bakit? Tang e mu sasaup, misaup-saup. Sabi na pin, "There is no one so rich that he does not need anything, and no one is so poor that they cannot help." Ala namang makwaltang-makwaltang ala nang kailangan, o ala namang kalulung e makasaup at makapamie. Iti pu ing kekatamu sanang tune paghugutan sikan ing kekatang lugud at pamitatambayan. Pasibayu pu, dakal a salamat kareng sasaup kekatamu. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimu rin. Bendisyunan na ko ning Dios, bendisyunan no ring kekatamung pamilya. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing kekatamung misa, midaun ne, ume tayung humugut at kuma king kekatamung sikanan king Dios. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu, tumula tamu, magsaya tamu. Iti ya ing aldo gewa na